Aha, awanay. Talagang awan, di mapasama ka. Dito'y pagilyan kayo. Awanay, bagbagidan, ti barangay. Ay na, apaw. Ay, makabad trip. Ay na, apo, makaperdi ti aldaw. Ay na, apaw, tapinirmaan ni Apo Presidente. Iti postponement, iti barangay election. Kanya ngay, di tuloy ang ligaya. Ay na, dagiti barangay official nga awan mo ilang obraid na. Ay, dadya dan. Agraragsak dan, di barangay hulay. Ay na, apo. Ang paingay, Mr. President. Apo Presidente. Tapinirmaan mo, postponement iti barangay eleksyon ay kanya pa tinanakan niya nakatukmo kayo man ti atangin aya ay na po Mr. President di makatawan manay nga panagan ano saan o di bagi dan ti barangay ay o di anya ngay di same pareho manay ti mapasama kay ay naapaw nakabaybayag nga urayan iti eleksyon o tapos no anya no masidagin ipostpon manay Tahway, apay manong nga tayong postpone nyo manong ti barangay eleksyon na kasakno lang nga ngay, dagiti kinanayon nga malablab sana na ti ayudan. Anya, makatawan da manay nga agtiisain. Kasakno lang nga ngay, dagiti kinanayon nga malablab sana na ti ayudan. Ay naapaw, isuda man latan ti agtuturayan. Di anya, isuman latan nga ison, nga tao ti mapapaburanan. Isuda man latan ti linaunan, ti listaan, dagiti pagsayaatan Kanya garod ngay, anusan tayo latan, maisali tayo ti listaan ti purga. Kanya ngay garod, pang 2027 tayon ton. Ay na, apaw, makabad trip nga talaga. Ay na, makabad trip iti trip. Dagiti agtuturay. Ay na, apaw, Mr. President. Anyaman nga gagapon, nga pinirpirmaan data postponement iti eleksyon. Tanya gagapon nga postpone naman ti barangay eleksyonan. Di another year manayn, iti panagan sign, kadagiti opisyales, ay na nga inutilan. Kino maipospon to manayn, ton 2027, iti barangay election. Di ngay, ay na, bagidan, ti barangayan.